Maupay nga oras, mga kasangkayan. Ano, adi an aton istorya nga may pamagat, May Kabubuwason. Tuhay nga trabaho, dalan pag-asenso. Durable nga kita, an inop han tawo, nga an kada usa magin progresibo para ha pamilya ngan personal nimo. Unta diri ulang an damo nga rason, diri magin hubya ug mga pagsuson. Ha pagtatrabaho, ini obligasyon, responsabilidad nga angay susugon. Adton kakurian inaabat naton, tungod han pagmahal, mga paraliton. Adton gasolina, hataas gihapon, tanan apektado an kinahanglanon. Adton basaranan an aton inflation, diri man balanse pagtagad ha aton. Produkto ha uma, inbabaratohon, mga negosyante nasingabot dayon. An pagtalinguha han kalugaringon, amo gud an susi han pag-uswag naton. Tikang ha kakuri, mayda kabubuwason an pagtatrabaho nga tuhay ug tadong. Damo nga aspeto adton angay sundon, bisguti nga kita kon aton tirokon. Ito in madamo kon aton tipigon, bain ini dalan pagmainuswagon. Magkaada kita dako nga paglaom ha pagsakripisyo han tagsa ha aton. Tuptop nga trabaho an aton itanom, an pag-uswag naton aton aanihon. So, thank you so much ngan hadto nga aton istorya nga may pamagat, May Kabubuwason, ano? So, waray naton iba nga mga panuyo, kundi paghatag la hin entertainment, paghatag hin kaliawan, ngan paglibang han aton mga followers ug mga viewers. Ngan alayon kita, paki-like and share han aton mga videos. Ngan kon bag-o la kamo ha akon channel, alayon kita pakipindot han notification bell para kita maka-subscribe han akon mga videos. Pwede gihapon kita ha akon FB page, paki-share, paki-like, or you can send a star. Okay? So, thank you so much. God bless and good day to one and all.